chicos, estamos en un nuevo video en mi canal. Hoy día les voy a enseñar de cómo hacer un slime. Bueno, ahorita voy a traer los ingredientes que vamos a necesitar. Lo que vamos a necesitar será pegamento, detergente y les voy a decir la marca. Acá sale la foto y les digo que es el único detergente que sirve y lo encuentran en cualquier país. Eso creo. Y uno de estos tuppers, uno grande por si acaso o uno pequeño. Necesitaremos brillitos, así. Y estos, yo no tengo muchos, pero son lindos. Y también nos falta el bol. Ahorita lo voy a traer. Así traje el bol, es chiquito porque no voy a utilizar tanto pegamento que me queda poquito. Entonces voy a traer el slime. Este va a ser. Hice uno en ese tuppercito. Y tiene que quedaros como algo así. Colorido, o sea, muy lindo. Y no pega mucho. Bueno, ahora sí, comencemos. Tendremos que poner primero el pegamento. Ahora lo ponemos. No puse tanto. Lo cerramos. Que no se caiga, si no va a ser un desastre. Ahora sí, les digo que si quieren pintura, si quieren color, tendrá que hacerlo con colorante o pintura. No hay problema, no se va a dañar. Bueno, voy a ir por un colorante. Bueno, por una pintura porque el colorante está en un lugar donde yo no alcanzo y necesito ayuda de mis papás. Entonces no están ahorita, así que vamos a utilizar mis pinturas. Elegí uno rojo, que es mi primer slime rojo. Así que vamos a comenzar. Vamos a abrirlo. Tenemos que ponerle poco porque es súper fuerte en los colores. 3 gotitas. Y ahora vamos a mezclarlo. Si ustedes quieren lo pueden mezclar con una cuchara, pero yo lo voy a mezclar con un palito así de enorme. Bueno, voy a comenzar. Y les tengo una información, no tiene que quedar nada de blanco. Como ya me quedó todo rojo y está bueno, ya hay que utilizar el detergente. Hay que abrirlo y a ponerlo. Y les digo una información que tienen que ponerlo poco a poco. Tiene que empezar a quedar más, como ya ven. Yo creo que le puse bien poco. Vamos a ponerle más poco a poco. Listo. Y hasta cuando ya les queda. Miren. Un poco más. Ya quedó. Ahora sí tenemos que agarrarlo. Tenemos que agarrar todo lo de aquí. Ponemos de lado. Y empezamos a mezclarlo hasta que quede muy bien como un slime. Ya está listo. Así que ya es la hora de ponerle decoraciones. Así que yo voy a elegir sus decoraciones. Queda uno de acá. Esperen. Uno de estos sería muy bonito. Yo creo, no me acuerdo si este. No sé. Pero vamos a utilizarlo. Creo que exageré mucho. Si no se nota el brillo, le pongo otro. ¡Hala! ¿No se nota? Le voy a poner otro. Estos brillitos me gustan. No los usé, pero no. ¡No! No, ¿y ahora qué hago? No importa. Bueno, si les ha gustado este video, solo suscríbanse. Comenten en la campanita de notificaciones, comenten, denle like y espero que les haya funcionado
este experimento que hice. Y era una receta de cuando yo era pequeña. Entonces, ahí les dejo mi receta para que lo utilicen cuando quieran hacer slime más fácilmente en lugar de usar activador. Los amo. Bye.